nowe sprzęty. Teraz możemy faniście pocisnąć wreszcie. Coś jakieś breweryje. W PF-ach. W placach HI4. Jakiś taki mały deathmatch na polskim serwerze. O! Kolego! Kuźwa, jak tym ciepie. Jak tym szelonto. A, chycił żech go. Dobre. Teraz tak na dziko. O, synek, synek. Koniec imprezy, nie ma takiego bicia. Kuźwa. Dobra, nie ma. Ja, ostatni. No to chciałem powiedzieć, że nie ma tak źle. No ale w sumie jest tak źle. Ale zaro będzie. Alles klar, alles verstanden. Dejcie i no chwila się musza wdrożyć. Musza szwungu dostać. Jak już to chyca... O! Jak ta grajwka chyca, to wiecie, to już pójdzie, nie? Ej, to jest fane. I no w sumie... Nie, na taki dystans. Jezder. Ej, zabił żech. I no ten podciep... granatem... zapalającym. W sumie zabił... Jezder. Co się sam... Nie ostawiaj tego... Ej, jak jo jada z szałotym. Nie ładuj te roski. Ciu, paga. No fajnie. Się zabił, polotał. Lotał by miał ała na dekiel pizło. Jakiś taki głupielok. Dobra. Z tego meczu tela. Szanghaj. Zobejrzymy, co to się sam zadzieje. Wezmymy się takie fane oblicenie splinterowe. Wezmymy się mojego fanego nowo odblokowanego 805. I do jakiegoś takiego inkszego. O! Fanisty. Dobre. Tam. Lecymy. Ostatni członek. To nie fajnie brzmi. Ostatni członek. Last pulok. Dobre, kaj są te one. Pójdźcie wy sam, kumie. Halo, kaj wyście chcą, bo bych poszylu. A? Jak tym ciepie. Aha! Co te roski? Kuźwa, pitnął. Dobre. I oto puda tak. Ej. Ciąłbyś. Mam lasie łoszkliwy. Ja, dobre. Jo dzisiaj jada na fol. Się mu tako grajwka, KD4 do jaja. Jakiś pocisna. To aże... No, mam lasy, pitają turze, no. Zamiast... Co jest? Biercie się te medpaki, boście są... Z tego... Wyszkrytane fest. Co jest? Się zakurzyło się. Jakie fane szkło w ogóle. Ha! Jaki ze mnie jest hachor. Dobre. Idziemy. Tam jak wparza. Jak łostorbia. Mam załadowane. Ej. O! Widzieliście? Już leciał do szole. Opie. Gorola w szola, Alina u pola. Teraz uwaga, bo się... Jezder, łozatka się stworzyło. To jest fan opozycyjo, nie? Ino. Kuźwa. Właśnie, no bych się tej szyby nie stukł ino pod własnymi szłapami, bo śleca. A one też mogą, nie? I to jest właśnie tak, że... Czadować pozór. Podczadować pozór sam. W to żrycy ino w to. Ej, lewoluszyny zrobię. O! Leciał synek. Kuźwa, to nóż. Ja to na to ją wydał.
tauzyny na pecety. By ją mógł jakiś ten... Co to w ogóle było? Z żelbetu jakiś bebok. Ej. Widzę sam... O. Ja jogo ten! Ej, ja mam 2 naboje, nie? Fajnie. Dupca. A ta tara tarara tarara tararam. Tara tarara. Ło! No dobra, to się... Ja czuł, że to się tak skończy. Ale że ja ten... Że ja całku amunicję stracił. To wiele jo szczylą, wiele jo prób. Kerio jest trzeci, w sumie to nie ma tak jeszcze nie ma takiej gańby fes. Zaś srogi. Jakie to jest super optymalizacja, tam jest ok, nie? Tam jest ok, a tu żnie jak głupie. No ale co? To je BF. Z tego nie spokopisz. Widzę wrogiego żołnierza. A ja nie widzę. A ja właśnie nie widzę, aby chciał. Dowej do przodka pierwszy. Bo jak nie to joleca. Opie wezna z maszkeca. Co to jest w ogóle? Ej, usasy. Od sasa do lasa. To się porobimy się, połonacymy trochę. Zaraz jakoś haja złonac. Uwaga! Uważaj! Dowej pozór. Nie, już ten, na dach już nie jada. Bych tak poszło od tego. Od życi zajty. Ja wy się sam ten, wy się sam bawcie. A ja tak podleca po ciuśku od zadka. Tam w tokolwiek widział, w tokolwiek wie. O. I teraz by mnie w to zino nie ten. Mnie w to zino sam nie wysznupał. Jak ja bych tak fajnie ich zaszył. Tych łonych. A! Wylazły. Ej, bo sam granatnik, ja nie chcę, ja się nie wiem bez to brał. Te usasy, co by je teraz przełonaczyć na insze granatniki. Dobre, dupca, leca. O! Ha! Co jest? Za co? Co? No mass shotgun. Ciups! Co ja... Bo ja mu ich ze szlojdra proć. Albo co? Bo jak ja już nie mogę się ze shotguna poszczylać. Co to za reguły są niby? To są... O! Nie wiem w coś samie. O! Ja, bow! Widziałś! Ja, dobre. Tyś widział. Faktycznie był jeden. Co ja dostał? Karabin szturmowy 200. Ej, sam widzę opa. A, jak go z Haratu. Im Augenblick. Im Augenblick. Dobre, te już, te one legają. O! Verfluchte Donnerwetter. Co się sam... Dobra, jojda do kontenera. Ciepna się medpaki. Się stana, poczekam. Nie tak po wartku. Znikaj mi się nie gibie. O, ty ciulo, ty. Cysto ciulo. Kerio jest drugi. 10-1. No. Nie żebych się asiął, nie? Ale myślę, że całkiem faniście. No, te, dowej. Teraz kaj te one... O! No synek... O! Nie! Trochę za niskoro. Trochę za niskoro. I to w to mnie zabił Polok. Jak to tak idzie takie łoszkliwe rzeczy zrobić? Jo nie wiem. O, pierzynie. Lukas, co ty tam łanacys? Lukas, kaj ty kukas. Aaaa! Kule, no się sową za te wieprzki. A ja go bez to nie widział. 12-3. Ej, a ja bych trochę po łonacu, ja tu miał takie fane. Sam tukej. Pierzynie.
Widzieliście takie coś? No się wezna inkrze te bunty. O. O, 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 o. A! A powiedział, że wam. Jak to się z tego fanie... Ej, bo... Czekaj, bo sam ze zatka. Albo już mu mała. Ale chyba nie. Coś, co byś blindowało, nie? Tak na czerwiuno. I no... Co to było? Dobra. Ha! Zabił cię. Nie! W plery strzelać. Trzeba być głupkiem. Blank kupielok. W sumie lepiej mi się prołozełonego łońskiego. Ostatniego. Ja się zaraz chyba przełonaca. Która tym porobię. Kuźwa, jo ci dom te! Jeny, to już nie jo, to nie jo zrobił. To już nie go dajcie. A jada na dach. Ciś ten knefel jadymy. Weź się to załaduj. Co to w ogóle ją mam za giwera? Z granatem ma ciepie. Ja opie, piechota, ta szaro piechota. Pierom. Ten pito. A pitnął w sumie. Ej, ja przelecę na drugo zajta. Łojak pierom, łojak pierom. Pierunie łojak pierom. Tego żech zabił onego. Nie teraz! Ja tyś się znod moment na ładowaniu. Tyś jest dobry. Tego żech zabił. Sam żech zabił. Sam żech zabił. Nie chce się asić, ale... Sam żech zabił. Co? Explosive use. Też nie idzie. Sam już nic nie idzie. Dejcie pokój. Normalne. Nie mo mądre, wiecie. Ja nie wiem, to bez to dewelopery nam dali te wszystkie wichajstry, granatniki, nie granatniki, co by jej teroski nie mógł używać. To jest, nie wiem. To od razu najlepiej knife only i w ogóle się nie szczylamy, ani się ino dziwiemy nasia. To z tego też nie mogę monej, nie? Shotgun. Kuźwa. Momcie. Ja! Jeżech pierwszy. A to nie jakiś tam erste beste. I no. O! Ja, ej, to jest fano ten. To jest fano lunetka. Się ją zaraz przyłonaca. I co, masz pas bez to te, kobajas. Żeś mnie zabił, bandyto łożkliwy. Rojbrze, mamlasie, chachorze. Ciulo z godulo. Co to ja mam jeszcze sam? Już nic w sumie ciekawego. Chyba nie będę z dwójnogiem lotą. O! O, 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 o! O! Ja! A! Nie najlepszy bajszpil, co sami dzieło nasyć z tym. No ale... 26,6, no. Padło mnie mo źle. A nawet jest całkiem zupa tol. W to sam szczylo. A kto się czasem idzie... O, przestraszyć. Jeszcze, że te niki się wyświetlają tak za nieskoro, nie? To opie, zanim się kapniesz, czy to jest twój, albo nie. To ty już szczylosz. To na normalu to tam nic, nie? Ale na hardkorze... To ja tak piera do swoich często. Do własnych kamratów. No, ale to też...
nie skuli mojej winy ino, nie? Też by coś z tym mogli zrobić, wiele to już mamy po premierze. A są takie... Sam mamy takie upfale, że to jeszcze się idzie za głowa chycić. Czasem. To już jest teraz gańba, sobie gratela po premierze jeszcze takie się... Legej! Ciul mu granat. Zabija go. Jo go zabija go. A, zabił że go. No w sumie... Ja z MBT do hopa proć, tyś chyba dostał wylew. Albo lumbago. 30/7. Nie wynokwią mnie, nie wynokwią. Ale to są najlepsze synki, nieco on się weźmie rakieta, a będzie z tej rakiety prób do piechoty. Padą się tym, nie wiem. Ta rakieta wraź hopy w żyć. Albo nie wiem, w Hirtoń. Albo kaj chcesz, ale nie pier. Jo jest most wanted. Hopy ten. Need for Speed Most Wanted. Zamiast troski będą dawać te. Ja nie wiem. Geszynki. To jest, jak mnie ktoś teraz zabije, to dostanie chyba ta. Pijama, hobby na Abrahama. Ja teraz czuję presję, nie? Ja się troszkę boję, ja się będę stresował. A nie będę tak fajnie szczylał. O dobra, byda, to ino do widzu, że powiedział, nie? Już tak nie, ktoś nie pomyślał, że już tak asza. Już się nie asza, już tak ino wiecie. Też się nie beda robił za bozna. Co się beda ten? Niby jest taki Ausdruck, nie? Dej za ciula będzie fraj, ale... Co jo beda dowół za ciula? To jest chyba najlepszy mecz Ewa. W sumie jo takie KD to jo nie miał nigdy. Jak jo ich sam jada, to jest, aż mi jest głupio momentami. Albo one są takie... Albo te synki są jakieś takie... Się mamlaszą, albo... O! Te Doktor Queen! Ło... No, fajniście. Albo one się jakoś tak mamlaszą, maraszą. Albo ja mam jakiś dobry dzionek chyba dzisiaj. Albo cheaty! Nie no, cheaty, ja jeszcze nie wiem. Cheaty to ja wszkryflą w tym, w GTA. San Andreas. Na shotguna. I na apteczki. Ale takie cheatowanie w grach nie multiplayer to jest... Do mnie to jest bez sensu w ogóle. No po jakiemu to? No to jest wszystko bez to, co byś się dostał ten następny poziom, nie? I się to ta givera odblokował. Byś miał później już pas bez to i się osprawił z kamratami jakiś ty, to nie jest as. No. A jak ty masz cheaty i jo widza hopa bez ściana, nie? Co ja z tego mam? Chyba gańba ino mam bez to. Ale nie wiem, jest. Wiele ludzi tela opiniów. Kto się godo, są gusta, a są też bez guścia. Jak jo ich jada, aż im poszkryflą. Tak im poszkryflą. Co? Co ty... A, ten się intnął na winklu. Się klojznął chyba na tym. Na skórce od... O! Na skórce od banana się klojznął chyba. Ja sam widział synka, dom się użnąć. Tego łonego, nie, tego łonego się nie dom użnąć. Dowej to. Łonacymy. Na przodku, cisnymy. A, ciups, jo zapomniał. Sorry, jo to zacis. Jo to zacis. Abfall bestosz. Już nie byda.
Ja, no, z granatnika nie mogę, z shotguna nie mogę, ja już nic nie mogę. Ja już się zaraz nie będę mógł dychnąć w ogóle, nie? Zero będzie taki... taki titel wyciepnie, nie? Nie dychej! Boże się jest za dobry, pewnikiem moszczyty. Wiecie, to jest najlepsze, nie? Jak ja grom w coś. A ja jest dobry i no, a one mi padają, że ja mam cheaty, nie? Bez to, że jest taki dobry. To ja wtedy nie wiem. Czy ja mam mieć pas bez to, że ktoś powiedział, że jest taki dobry? Czy ja mam być stropiony bez to, że synek już nie możesz być dobry, bo ci w coś padło, że tyś jest cheater. Cheater, oszust, hachor. To wiecie. To jest tak też, ze dwóch zajd idzie na to patrzeć. Ej, bo... Co to się stało, że ja go nie trafił? Już się z nim trafił, no ale ja go nie trafił. O, i no nie łodzatka, proszę. Bo my jeszcze nie są... O! Na tym stopniu znajomości. Wielobój, ciups, ja nie wiedział, że jest na Olympic Games 2014. Beuten Oberschlesien. Ja, że to się pierom. Fajnie, tak piracie, nie, fajnie, tak piracie. Ale to by się tak z wami tak popro, nie? Ale nie mam czasu, bo ja muszę zabijać. Ja muszę robić te KD. Za całki team, za całki Mannschaft, bo z tego co ja widzę, to one się raczej tak mamlaszą, a jo ino loto maszczylą. Tak do porządku. Ja, byś tak z rotnika fajnie pro, nie? Ja, też byś tak. Ja, ty się chyba możesz opie... Ała, wiesz? Niech go w tuś kiedyś zabije, bo... Po szczylu dostał pół magazynka 52 HP mo. Carlos. Superowo, nie? I weź sam nie dostoń żył na karku. Już kiedyś padł, że ci kule żyły wydupią na karku. No to idzie dostać po leku. To jeszcze nie jest to, co są mecze turniejowe w CS-ie. Ale sam już też idzie. Kuźwa, się zeszterować. Blank. Lotają bez kursyje. Odpisają breweryje. Cienisty. Zawieromy! Same zawarte. Nie mo. Nie mo takiego bicio. Kuźwa, wdaj owocną w życiu. Jeszcze jednego żech zabił uderzeniowym handgranatem. 45-15. Lukas na dachu. Lukasz. Ciule, albo jakiś polski Niemiec. Jak jo ich jada. Jada z szałotym, po prawdzie. Jakieś ciankie bolki są, sam Borocki takie. Nie wiem, one maturzysty. Takich ten egzamin z tego wyszkyrtą, że nie mają pary szczylać. Siedzą takie Borocki, takie wychudzone, takie blank są blade. Ej, też tak mogło być, nie? 49 kilów. No nie bieda godą, że w sumie Jerzech dumny. A czy no jak... Czek. Mogę być dumny ze strzelania w BF-ie, no. Złotych kalesonów nie dostanę bez to. 7 HP, to ja lubię najbardziej. Strzelasz do synka łonemu łostonie 7 HP, nie? Cóż. Co zrobisz, opie? Nic nie zrobisz. Bo jak padają na cidrach, nic nie zrobisz. Co sam zrobisz, nic nie zrobisz. Ale ja nie jest cidrów, to ja nie wiem. To się... Zapytajcie się Bonkola, on będzie wiedział. Farona tamtego. A! Sam nie ma nikogo. A ja był pewny, że będzie. No ale nie musowo, no i widocznie. Dobre. Nie, na dach nie... Co? Skąd? A, stamtąd. Kuźwa.
Ja nie wiem. Czy ja dobija w łonym meczu do 50 zabójstw? Myślę, że powinno się udać. Już widzę mój 50 kill. I no kaj on citnął. Ja pitnął mi, no dopiero... Sorry. Sorry, taki mamy klimat. Elo. Skąd pierom? No ty stoisz... Pipo. Jo, to jest... Ja! Mam 50, no. A teraz mogę późnyny już tak na spokojnego. To już wiem, że zrobią wszystko, co było we mojej mocy. O! Ktoś sam rycy... A! Ja to mógł być ten. Poprawdzie to mógł ryceć ten synek. Padł. W to sam. Ciups! No skopy! A ja go chciał tak z pitfoka, nie tak w chyrtoń bych go tak zaharatał, fanie. No ale pitnął. A już pitfok nałonego na brusiu. Już by haratał. Już by haratał. I no nie, że tam w bala, nie? I no wiecie o co. W bala to na placu. I no na bali się idzie klojznąć. Się piźniesz w dekiel, później bez całkie życie będziesz głupi. To też jest takie ryzyko zawodowe. Mnie ino zaro nie wyciepli, bo jo jest za dobry, nie? A zaro będzie cheater, wallhack, on mnie widział bez ściana, a jo beda, nie, co ty, jo ino tak fajnie grom. A oni, ja, dobre. My ci nie wierzymy. Tak to jest przeważnie, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Trybunału w Strasburgu się mogę szło dzwonić. Zabił. Ach, kule! Jak mi się leciało KD, miał takie fajne, a ja to teraz tak z tego, z pipcą. Kuźwa, kuźwa. Tak się gro w BF-a, synki, tak się gro, youtubery. Jest taki jeden fany, takie fane słowo, które się rymuje z youtubery. Ale nie będę takiego zacałonacył, bo zaraz powiedzą, jo, a tyś w to jest. Nie no, ja bych tak, jak ktoś by mi powiedział, że jest youtuber, to ja bych się ofuknął. Nie no, też cisna do wica, ale to jakoś tak nie wiem, youtuber. Mi się to zaraz kojarzy, lotto tako ciula, a za nią takie bajtle, nie, z tymi papiurkami. Ja, a poszkryflejcie mi autograf, panie, jo się to powiesza, jo się to... O, jo się to pizna w szkło, a płynna ściana, nie? To jest takie, wiecie... Takie sztywne, choby sztil od tego... Od śmiatki w życiu. Ja to nie mam rad bez coś takiego. Mnie to brzydzi osobiście. Ale w to co lubię, nie? Ja nic nie gadam, jak to lubisz szkryflać autografy, to okej. Ja też parę razy miał taką sytuację, że ktoś do mnie tam przyszedł, nie? Pado, podpiszesz mi się i tam mi dał pudełko z BF-a i opadą, hopie, tako fano Bixa i ci mam po tym szkryflać. No ale no jak ktoś chce, no to dobre, nie? Ja nic nie gadam. I no zaś tak, bez przesady. To trzeba mieć jakiś umiar. Tara. Trzeba mieć jakiś umiar. Ja ten leg, bo on myślał, że go nikt nie będzie widział. No ja, pewnikiem, opyś, tak fajnie leg, ja, dobre. Ło! A chodźcie za haratą, a już nie... Ło! Pierucha! Ciule go pitfokiem. $59,21. No jest, że troszkę lepszy od reszty, nie? Tak, ciut. Nie jest tak bez łośliwości, ale nie, już się nie asza, nie? Teraz to jeszcze będzie... O, synek! Tłumik dźwięku. Fane rzeczy. Hop,
wszyscy dziołchy, fane rzeczy. O, kaj byś leciał, kaj, co ty? Daj się pokój. Tak, mam takie, miał tako, teraz tako drugo ścina to od dysku, nie? Bo ja mam ten, sztajchnięty mam dysk, muszę się nowy kupić. Tak, bez to mi się czasem żnie. Ale póki on mi się nie kojchnie, blank, to byda go to go nie byda zmieniał. Tyż nie mam zaś tela gelda, w sumie nic nie mam, jest taki brosek, miło to łazi. YouTuber aby z gelda. Kto to widział? On chyba fulo. A się okazuje, że nie. I on jest hopy, jest most wanted, hopy, albo dziołcho, nie tam wpadł tego w to ogląda. Rabin szturmowy. A! Ukrainiec mnie zabił, o hopy! Się uważaj, by cię nie anektowali. Nie, ale fajnie idzie, nie? Nie mogę cię powiedzieć, że nie. To jest... Pokoście youtubera, który miał taki fanisty mecz w BF-a. Jest sam w to. Ciepia wam wyzwanie. Eli sam ktoś będzie lepiej pro ode mnie. To, no nie, nie powiem, że mu kupia piwo, nie, bo nie. Bo ja mam na co geld wydawać, a nie na biery dla youtuberów. No ale w każdym razie. Ło! Synek, wytej to! Aż jak dźwierze łozdupcył, widzieliście jak się idziemy sam ku końcu. Im Augenblick bis zum Ende sein. Meine Kameraden. Widzę tam z dalsza i no czyjego trofia, chyba nie. O! Trafił żech! Jo cię suna. No fane rzeczy. O, też nie miał cufa dzisiaj, też się nie miał cufa. No to nie na nie na bezstydniu idzie mieć cufa, nie? Cufa może roz, góra 2. Dobre, tela. Wygraliśmy i no nie powiem z kuli kogo. Się nie będę asił. By nie było, nie? Ha! Wiele ja to dostał. Jak mi ta kreska urosła, joteroski będę miał już pas bez 2 tygodnie. Pozdro 600. Ciule, jak jobych premio się wziął na ten mecz. Wiele jobych miał i jestem. Ja to trzeba zacis. 69 kili. If you know what I mean. Dziękuję wam, eliście sam w to obejrzeli. Winszuję wam, niech wam się darzy, czymcie się, papa.